Chyitdap é Wunpawng amyu zo wui banshoq bang nguingón wángzán nyí kó sháng gaq. 2023 February 22 nyí lé Zaiwa dang eq ludang pé lé ngò Lahpai Zaw San mai shitgyo e ló berá nghut lé. Ahkuî shitgyo e ló râ wa ludang pé gi majan ludang, Myen gye gumshan dap pé laknak mó bik lam é yanmai Hpakant Moziza wa yam má mingbyu pé hpang yen nyi chá é ludang, Pa Kahtong gye yen dabang hkaû chi mawan ra chá nyi é ludang pé lé shitgyo e ló berá nghut lé. Wunpawng Mingdan Shanglawt gye dap KIA masat 3 dap mó masat 27 dap zung jowò Ulangbá wap Mungkhong ahtoq Laiká Zupjá wa yam má February 22 nyí napkyó tum 9 hkying 15 minit kô mai Myen gye gumshan dap eq KIA gye hpung pé majan xoq dut é hkyô wó se yu ra. KIA gye hpung pé dap zung jowò hkyô nyi é má Myen gye gumshan dap Hkalaya 223, Hkalaya 236 chómpong gye hpung pé gye so xoq doq ló é má KIA chómpong gye hpung pé lhom hpung buk é mai majan dut ló luî í hkyam é shut mai laknak mó pé lé gasat é hkyô wó se yu ra. Haú jowò má laî ló bê bat mai hí luî Myen gye gumshan dap pé gye wum jat kat luî gye so xoq doq ló é yanmai KIA gye hpung pé nyí wuì n ra kô majan dut nyi luî majan zim byuq é htang lé majan dut é jowò yam pé má Myen gye gumshan dap pé xoq mù gye so xoq wún nyi é yanmai majan dum wó xoq dut ló é hkyô suwun wui maram tô nghut lé. February 22 nyí napkyó tum 9 hkying kô má za KIA masat 5 dap mó masat 3 dap zung jowò Sadung wap Sani Hku wa yam má lé shangò mai 244 gyó ló é Myen gye gumshan dap Hkamaya 521 gye wum 30 chan bo gye hpung pé lé KIA gye hpung pé lhom hpung buk kat é mai majan dut ló é hkyô joq é ludang byíng chup shoq lé xoq mù sagon nyi zo nghut lé. Myen gye gumshan dap pé mai Hpakant Moziza awui ayam pé má wa pé má laknak mó bik kat é yanmai wa byu pé hpang yen byuq chá é hkyô wó se yu ra. Myen gye gumshan dap pé mai wa hkaû shut laknak mó bik lam é htoq agó Songchin wa hkaû shut hkyô so so luî gye wum 30 chan eq gye so xoq wang ló é yanmai wa byu ra-am hpang yen byuq chá é hkyô wó se yu ra. Moziza Songchin wa yam má yhumlum 300 chan joq é má 100 chan gi Hpakant shut hpang yen byuq é nghut lé. Hpang yen ló é mingbyu pé gi gungkóm hpang yen ló é yanmai chin zoshuq eq wut râ mebu pé ra chá nyi é htoq agó dú pyam tô é yhum pé má Myen gye gumshan dap pé kam é so wang lhú byi râ lé lang myit tsang nyi é hkyô gye hpang yen ló é mingbyu pé taî é mai wó se yu ra. Hpakant wa jowò hkang mó má Myen gye gumshan dap pé ahkuî u nyí wuì gye so xoq wún é hkyô, wa hkaû shut laknak mó hkrup maraq bik lam é hkyô eq wa hkaû mingbyu pé lé mara abo chyup shuî é pé kut nyi é hkyô wa byu pé taî é lé lu sok amun shitgyo tô nghut lé. Buihtoq ginwang ginjoq hkaû má é Pa Kahtong gye yen dabang má chi mawan htuq bang byi é pé a wó byuq é hkyô gye yen chibyi gok má chi mawan a joq byuq é yanmai no hpyo huî é gye yen mingbyu pé wui hkye nyi é nghut lé. Laî ló bê ahkying pé má htuq bang hpung pé mai chi mawan pé htuq bang byi é hkun gi chi mawan ra chá é hkyô pé a joq é nghut lé. 2022 zan mai gi htuq bang é hkyô pé yom ló luî hkuzan gi htuq bang é hkyô a joq byuq é yanmai chibyi gok má chi mawan a joq byuq é hkyô pé dut nyi é hkyô lé gye yen chibyi gok má wó yu nyi é sará myí muihpuq bok htoi taî ra. Dai ninghkang na se nga jang gaw, maning kaw na se nga se nga le, shaning htum wa maga nga se nga se nga jang gaw, chye tum hkut maw ni grai nga ya du hkra la i. Maning na nlaw grum, grum tum nlaw malu wa, ra nga ya du hkra. Chi shaning dai ni 2023 kaw bai hpang na kaw, bai jaw na jaw nga tim ya du hkra n jaw shi le nang ya gaw, ya la law se nga, ndai waw tsi hte seng law se kawp ni n nga taw la i. Dai ni ma byin taw ai ngu ya gaw, waw tsi taw na byin n nga taw ai seng law mai byin ya gaw i ndai. Tsi ndai grum ai ni hte seng lawa na i, dai ni lawa ni hkaw na ni, grum shangun yu lam ni nga le, ya anhte kaw na machye masha ni sa seng nga seng nga seng nga jang gaw tsi n nga byin ai le. Chibyi gok hkaû joq chá é achung agye chi mawan pé lé a wó byuq é yanmai je luî wui hkye é gi zoshang myo é ikun hkaû pé asak kô bê mangzo pé matú gi shinggan 10 gok pé má a wó e é yanmai wui hkye é hkyô pé myo myo dut huî nyi é hkyô lé taî é nghut lé. Gye yen dabang pé má htuq bang byi é hkyô pé yom ló é yanmai wui hkye é hkyô pé dabang hkang mó má dut nyi é hkyô, chi mawan htuq bang byi é hkyô pé má lé project htum byuq é yanmai Pa Kahtong gye yen dabang hkaû za a gaq Buihtoq ginwang ginjoq hkaû má gye yen dabang pé má lé chi mawan wui hkye é pé dut huî nyi é hkyô wó se yu ra. Chyitdap é Wunpawng amyu zo wui e, Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé bat htoq sum nyi eq bat htoq hkyuq nyi myin shitgyo byi nyi zo nghut lé. Laiza TV lé wum o byi nyi é chyitdap é Wunpawng amyu zo wui banshoq bang no hpyo ana ahkyam é wó lut luî nguingón wángzán nyí kó sháng gaq.